Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли патшалӑх программине пурнӑҫа кӗртме республикӑна хушма укҫа уйӑрнӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Хысна 129 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх пуянланнӑ, ҫавна май ытларах проект ӗҫе кӗртме май пулӗ. Патшалӑх программи пулӑшнипе республикӑри ялсен сӑн-сӑпачӗ улшӑнсах пырать. Унта пурӑнмалли майсем хуларинчен пӗрре те кая мар. Укҫа-тенке ҫул сарма, газ, ҫутӑ, шыв кӗртме, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене юсама усӑ кураҫҫӗ тата ытти те. Ҫак ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑна 41 миллион ҫурӑ шкулсене ремонт тума, виҫӗ культура ҫуртне ремонт тума, Шупашкар районӗнче газ пӑрӑхӗсем хывма, Пӑрачкав районӗнче тата Патӑрьел районӗнче спортсменсем валли, шкулта вӗренекенсем, ачасем валли автобуссем илме укҫа пӑхса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ районсенче ӗнтӗ кунта 11 проект тата 11 проект тӗрлӗ тротуарсем тума, ача-пӑча площадкисем тума, унсӑр пуҫне парксене тирпей-илем кӗртме тата ытти проектсене тума тепӗр 9 миллиона яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Тӗп тӗллев ӗнтӗ пирӗн ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсемпе, район пуҫлӑхӗсемпе ҫулталӑк вӗҫличчен ҫак проектсене пурне те хута ярасси. Унсӑр пуҫне тепӗр 79 миллион тенкӗ республика хыснинчен халӑх пуҫарӑвӗн программине пурнӑҫа кӗртме уйӑрнӑ. Пурӗ 929 проект валли укҫа валеҫнӗ. Сергей Артамонов министр палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмпе вара кӑҫал республикӑри ялсене аталантарма мӗнпур программӑпа килӗшӳллӗн 5 миллиард тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен кӑшт ытларах.